Señor alcalde de la Desde el ciudad, pasado los señores miércoles, y las polémicas no han sido lejanas en el nuevo alcalde de la capital. Por ejemplo, en su ceremonia de posesión se cantó el himno Quito, algo común en cualquier acto solemne. El problema se presenta, según el concejal del país, Jorge Urbán, cuando se pronunció una estrofa que fue eliminada el mes de enero. ¿Qué valoramos más? ¿La lucha independentista? ¿Quito, Luz de América? ¿O que España nos quiera? Como cuando éramos colonia. Y es que el Consejo Municipal anterior dispuso que se cante la cuarta estrofa y no la segunda. Primero recordemos el himno antes del cambio. Y esta es la estrofa que se debería cantar. Cuando América toda dormía, oh muy noble ciudad fuiste tú, la que en nueva y triunfal rebeldía fue de toda la América luz. Para el historiador Juan Paz de Miño, el cambio se debió porque tanto Ecuador como Quito ya no son colonia española. Hace referencia al hecho más importante de Quito, el proceso de la independencia. La posición de Albán es más tajante, y es que asegura que desde el principio de la alcaldía de Rodas no se cumplen las disposiciones anteriores, creando un mal precedente. Tal vez, me supongo que todavía estamos en la fiebre electoral, ¿no? O electorera, en donde estos temas se usaron como parte de la polémica. Recuerda que esta no es la única ocasión que el nuevo alcalde canta el himno anterior. La primera fue el 23 de febrero, cuando ganó las elecciones. José Luis Quinteros, Ecuador TV.